Evet, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Son Angels açacağız. Evet. Ama ben hangisini istiyorum? Şuradan istiyorum arkadaşlar. Veya şuradan ve şuradan falan. Ben bunu alttan açayım. Hatta arkadaşlar içinde bunun şeyi de var. Aha. Evet, açıyorum ben. Aç. İlk hangisi açıyorsun? Ha, bu ne be? Neyse. Arkadaşlar isminden çıktı. Evet, şanslıyım. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapat.